Чӑваш Енрен нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсене хушма укҫа е ҫӑмӑллӑх панипе пӗрлех патшалӑх тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса парать. Ку ӗҫ 2011 ҫултанпа республикӑра кал-кал пулса пырать. Программӑн 2021 ҫулта вӗҫленмеллеччӗ. Анчах та ӑна 2026 ҫулччен тӑсма палӑртнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пӗрисем ҫурт-йӗр лартаҫҫӗ, теприсем хушма хуҫалӑха аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла нумай ачаллӑ ҫемьесем тивӗҫнӗ ҫӗр лаптӑкӗсемпе тӗрлӗрен усӑ кураҫҫӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, программӑна 2026 ҫулччен тӑсма палӑртнӑ. Саккун пурнӑҫа кӗнӗренпе 17 пин ытла ҫемье патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. 9 пин те 183-ҫӗшне ҫӗр лаптӑкне панӑ. Кӑҫал 225 ҫемье сертификатлӑ пулнӑ. Уйӑрса панӑ ҫӗрсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 1549 гектарпа танлашать. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене пырса тивет. 2020 ҫулта мӗнле ӗҫленине кура вӗсене грант парса хавхалантарӗҫ. Хуласем йышӗнче ку нухрата Шупашкар пулсан, районсем йышӗнче Ҫӗмӗрлепе Красноармейски районӗсем 21 тата 18 миллион тенкӗ ытларах тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Андрей Шоклев.